Ba ya ja diaŋ nɔm, yïn raan dït tënë. Ba ya diaŋ nɔm, ŋënë. Pan Akuyo ke ɣöt yic. Ee Yom ku Deŋ kerou, ka nyic guiir. Yom ku Deŋ. Anɔŋ dababa dïït ageer puɔ̈r, ku yï tak car ka riɔp piny. Ŋa ɣën? Dababa dït. Ŋa dababa dït? Cuɛ awuur. Ador acï lë bï baai rëët bï lɔ yök. Lima, lima Lual, ca muɔ̈th bro. Në ca nyic, baba. Raan jol wun kërou, cï jɔŋ mɛl lɔ. Kë din bɛn kɔc tɔ̈ ɣer bɛn kek jam muɔ̈th. Në ba ja jɔt bɛ̈ny. Bɛ̈ny cabab. Kë din tɔ̈ ke yïn bï jal lueel. Path arëët ma yïn. Path arëët. Bɛ̈ny cabab la. Ni cɔl ŋö cïn? Baba. Wal William. Ye tïŋ di rɔl ke. Piny abï rɔt jai yɛn wël ku ɣɔn thɛɛr ɣɔn ë ba ya ka wël. Cɔl alak badara in jamal bro. Ya luel kënë. Akäŋ kër wek aa këdë. Ee kë nhial ku thii. Aa këdë. Këdiɛ̈n acïn ke bak. Di cɔl krom, kro ku mbaidit. Ke mac. Ee luɔŋ dat. Bïn alo dïk dït Malek Payam. Cɔl ke kuur, ya ye kë thiën tek. Nyɔr ba ye nyuɛth. Aya, cɔl ke kuur. Abï ya. Path arëët. Ɛn cï bɛ̈n kuro yic. Abï yaŋ, abï jor. Path arëët. Abï kan arëët. Këdï cɔl bï dï kro ku mbai. Kɛ̈nydït. Luaari. Path kë ya käŋ nɔm yen yök, ben yɛn yök. Ayiɛŋ wɛ̈ɛ̈r Juba, athök Juba. Ku ayiɛŋ guɛlɛr pei. Ayaŋ acïn je dola. Anɛŋ kɔc thɛɛr ke yut wɛ̈ɛ̈r guɛlɛr në. Ayaŋ aca yaŋ Juba. Yaŋ guɛlɛr. Ayaŋ guɛlɛr pei kɛn acïn dola. Ɛn kɔc tiɛŋ piny. Ku acïn dola. Ni jam lɔŋ lɔŋ röŋ gulo. Acie luel kënë ke thɔn guɛlɛr. Ka tɔ̈ kan tïc den Maluak. Abui Majek. Ade? Hello, ade ben. Mɔny cï jam muɔ̈th. Jam muɔ̈th arëët. Këdɛn acie ke käŋ nɔm. Abï a tïŋ tɛ̈n ku raan abï kan a jɔl nɔm bï raan jäl wek cï kam moc cök. Ayaŋ tɔ̈ wën ëmɛn mïr ŋö. Bɔ̈ raan ë tɔ̈ wën aye tɛ̈k kënë car ën. Apath Jiëŋ anɔŋ kërin ana ku ja amathëm. Ku wɛ̈ɛ̈r yï Maladeŋ, kï agur kɔn Maluak aban. Bï lë yök Maluak abur raan tɔ̈ në ben yɛn yï dït ɔ. Ayaŋ tɔ̈ ya nyaŋ nɔm ayaŋ apuɔth. Ke cïn duɔ̈t. Acïn ke baai bak yï tɔ̈. Apath arëët. Cïn ke bak. Këdï cɔl Majöŋ Leŋ yïn. Kë ba looi. Adala mi ya wɛ̈t ë bɛ̈ɛ̈r ba jal. Kë ba looi. Këdiɛn ë kërou rɛ̈th thok arou. Këdï cɔl Gut Thok. Ke cɔl Gut Thok ke këdiɛ̈. Ku ɛn a ja dhia cɛn ë të wɛ̈ɛ̈r wun nyic ɛn. Akëria. Mɛn yïn abï kɔɔk ke tutu yɔ̈ɔ̈k. Ago ariɛr Juba, aku riɛr ë tënë aka ya tök aka cï raan ë be cök tɔ̈ cökden dɔ̈. Cök Juba ya rou ku cök ë tënë ya rou. Yen cï ke ciëër ka ɣɛn abï ciëër ya ke keek. Ku abï lɔ tueŋ. Ku abï lɔ tueŋ. Ma ya gɛn kërɔp amäth muthura du bro. Amiɔk raan cɔl Adala cie wïth leny në tɛ̈n. Yɔ Adala ɛn atɔ̈ yuitic. Nɔŋ raan nyin raan diäär lek aba car cök. Na tɔ̈ rït. Rït. Bro. Ca baba ka ya ŋɔ̈th an acie be yuit. An thok yuit an dak. Podhor, ŋö nyuc ku yïn akë thiëëk ku yïn acïn kë ca looi. Ke ɣɛn nyuc kën. An atɔ̈ kamic. Can kɔc kuɔ aa ke ŋɔ̈th. Kɔc kuɔ aa ke ŋɔ̈th riɛr. Can riɛrdiɛ̈ aba dhil ke dhuk ɣɛn ë tɔ̈ wɛ̈t. Aba dhorou, aca ba piŋ acïn aba panan ku yïn ë apiɔŋ ke raan yum maŋ leŋ akuac. Lɛ̈k wɔ dadin töŋdun abuk piŋ da. Ke tɔ̈ kënë wut ka looi. Kuan acie lueel macakël. Kuan acï wɛ̈t dït, ku muk Nhialic ke bï wït, an bï ya kɛ̈c bï ke nɔŋ ke aca. Abe. Di cɔl wur ma cuɛ, lɔn lɔn ber. Nyil ma wal mac. Ba kai thik nyuet e köl. Thik nyuet e pol idio, kwa yeŋu e ba kai thik nyuet. Ba dom du ya köl. Path, ini nyil ni atiŋ ni mri ra kuɔc. Kuɔc ya tɔre. Ku yïn ran thɛɛr, ku yïn aya tiŋ be pol emënë. Ŋu ca yök yïn ka nyuc wɛr jïn rɔ be jɔt. Ba wɛr malëŋ dït. Wɛr gai pol ni jamot bro. Ke luɛl kën. Ba ca yïn ca muɔ̈th bɛ̈n. Anɔŋ kɔc jam ku luel, ŋuë wɛ̈t kërou ke dït kam nɔm, ke kar bï lueel. Na tɔ̈ lëŋ biar? Kɔc. Alëŋ kɔ? Kɔc cuk kaŋ nïm, raan ë cök arou, ku raan ë yut ke raan tök, acïn raan ë yut ke kɔc këriëëc. Ku anyaar ku atu tëëk mïth thiic, ke kërou mïth kac yic, ke lok dï. Mënë abuk cuɔt ë tɔŋ töŋ dɛn anyar tɛ̈k, piɛŋ anyar awuk ë dɔm, cï lëu bï pandɛ rëtic. Abuk nya tïŋ cïn nɔm ciëk na ɣer wït thok akuɔc nɔŋ yï rɔ lëk be yuit. Ana cie be yuit dhɛŋ dït atɔ̈, ënë jɔ raan ë dhɛŋ dït thɛɛr tɛ̈n. Ayok në wäär nyim alɔn dhamer ku, a ja ku ŋö yïn yuit puɔl. Kɛn yuit puɔl, wut a thap piny anɔŋ kɔc. Wun dɛn akën nhom diak. Ku yuit acie jiɛc piny. Alɔn dhamer ɛn cɔl wäl gɔŋ yic ku ja mariɛr gäi puɔth ai muɔth wun lë bï lɛ̈k. Alɛ̈k a tiɛtkë. Anɔŋ bï rɔ looi. Tiɛtkë aba ya mak. Wɛrɛ. Raan jam rɛɛr anyuɔn, yen raan cï mak. Hey, ya ba ja tïŋ. Yïn raan yïn do thany dɔk. Hey. Aba rɛɛr anyuɔn ajuɛɛr. Bas. Buny riak aliŋ biar aliu, bro. Hey, Malek. Oh. Ana ba Juba. Kamira. Yap. Apa yïn rɔ cɔl kamira yïn wä tëër mɛn ayo kamira ɛn wur den ni cɔl Adam. Ku ë puɔr yïn wä tëër. Nɔŋ ke yïn ë cam piny nɔm den ë jënë kamira. Bun thukul buny yï muɔth buny riaŋ, buny riaŋ jël. Apa. Amɛn jam ni kɛn. Apa. Ai. Mugamba 92. Akuɔc yïn ë footballer. Ku yïn bɛ bɛ̈n yuitic. So, asab, tɔ̈ yïn kura yic, na yök yïn anɔŋ cït kɛp ke dhïc wala kɛp ke dï. Ku yïn ya bɛ̈n man yuitic akuɔc cïn kura puɔl wala kän puɔl. Ba ja ake cie bɛ̈n. Aku bɛ̈n. Nɔŋ kë ca yök apuɔth, ka bï ja, yïn abï ja tɔ̈, yan dek atɔ̈ kura, yan dek atɔ̈ yuitic. Ku Mugamba, wɛ̈r yïn tɔ̈ kura yic, anɔŋ ca jɔt. Wä ka ye player kɔɔr. Yïn man yuitic mɛn. Akuɔc yöŋ yïn ë yök, ba jal, ba luɔi wut. Ja tɔ̈ thap lon bɛ̈n ja yök ka yuet an can kura ku ja yuit awär. Kënë ke puɔl wa cök, kënë dɔm wa cök. Ke ra ja luɔi. Apare. Cïn ma wet. Na tïŋ yïn jak thuk guar yic tïŋ na kuɔc ŋu dït të thuk wërë dë. Kuro atɔ̈ nhial. Lam kac pok. Atɔ̈ yï cɔn biël të ŋö ye ya nyil. Ŋö ke yut panden. E tiɔm duɔn yïn ja yut. Aja yut tiɔm den ëmën. Cɔn biël. Ma ya Gäräŋ yï muɔth ke wek, karë ma gɔk kuɔc, lëbë lɛ̈k ëdï. Däk a luɔi cɔl tiɛt. Ee, yök bï rɔt kë puɔth looi. Puɔth. Ye bï gɔl lɔ. Ye bï lui gɔl a gɔl lɔ. Dï cɔl ayï, ayïn yuɔt. Ai, wa ca muɔth bɛ̈n wek kɔc daai. Ana muɔth kë dït ë cɔl Maluaŋ Lɔn Amir. Ana muɔth këri na naai. Ana muɔth Mirië. Mirië dït ë Lake State. Yï Maluaŋ Gäräŋ ke këri na naai akɔɔr bï be pol acan bï naŋ dɔ̈ɔ̈r. Ayuɔn ba thiëëc yïn kën. Dït ban duɔ̈n bɛ̈n wak dhil wei Mirië. Raan cɔl Maluaŋ Yuɔt, dhil raan ke Mirië dït. Agut acɔŋ Yuɔt. Kuany yïl ŋäär riɛl. Apath, ina ka ɣän tïŋ medan yic, yɔŋ ye niööp tɔ̈ wala ye dɛn kënë cal? Looi, looi, ayeke teek. Anɔŋ luɔi cï tɛ̈k a. Ku anɔŋ luɔi cï tɛ̈k kɔc yuɛt. Looi, looi, aye tɛ̈k piny. Ni jal lon dia wai ke lon den. Lon dia wai ke lon den. Apath arëët. Ku kɔc ka ca muɔth ëbɛ̈n kɔc dït ë Lake State. Apath arëët. Juba. Kënë cɔl Ayuɔn Juba. Ane ba yɔ̈ɔ̈k akënë ake nyuth dɔ̈ɔ̈r. Yen miɛt ke puɔth, wek acïn ke du luɛk dhiëëth pan ë däm yet ëkööl. Wek kɔc daai. Ë yuït dɔ̈ɔ̈r kan. Eeŋa du luɛk dhiëëth? Ɛn Maluaŋ Lɔn Amir kë dhiëëth. Dhiëëth pan ë Koro, ke yen ë pan David. Aiwa, ëkööl. Ane ja jam ke le pan Israel. Nhialic ë këdɛn. Go Koro. Kuël kan ë lam. Kuël kan. Kuël yïn Malek. An bï Nhialic. Mɛn wa yuït dɔ̈ɔ̈r. Ala Maluaŋ Lɔn Amir wa nɔŋ kuël we baai. Këdiɛ̈n dï ja döŋ. Jɔ kɔc col këlë. Aye we moc dollar wɛ̈t tui Juba. We juɛr kë jiëp kuɔn yic ba dollar bɛ̈n tɔ yï Malak. Abï ka guac ë köl ke yïn, ke yï Makuac ke ya nyaŋ, ke yï John Bill. Apath arëët. Juɛr kë dollar we kɔc, we ke yï cin duɔl. Ciɛk nya lony. Juɛr kë jiëp piny we kɔc ye kɔc muɔc dollar ba ke bɛ̈ɛ̈i. We ka puɔth miɛt ë min. Apath. We mïth Koro tɔ Amerika. Ye kënë lon duɔn. Ku kɔc tɔ Juba ya. Kuɛc Mabär, ner wak tïŋ corona yuit, bï na je ne muthul kën. Ŋö tïŋ ba looi? Ca nɔŋ kɔc diɛl wan kɔc yum, kɔc tuŋ wan kɔc yum lem. Eŋö kudu thïn? Ya looi. Ala yar de ca diɛl thiëc ë kul kir kol. Ɛn a nɔm lɛc arëët kɔc cɔl nɛ̈rkiɛ. Ɛn a nyal Koro. Adun yen, ala adun. Yen alɔŋ din dɛɛr a nyiɛl atɔ dɛɛr abï Majöŋ Leŋ abï kaŋ pemi. Mɛnh nyan muny dhai cie pïr luɛɛk ku bäk dɔc abɛ̈ɛ̈i. Majöŋ Leŋ kɔŋ dit keet kada. Ala ina pandan win apiŋ ran, ran rira ke ro kan piath ja kuc luela. Kɔn keet abɛ̈i. Tɔŋ ku yuɛt. Ŋa kï Yaŋ diɛ kua yaŋ Maluɛth. Ya ram thiëëp ba kuac thiaat. Rɔm adhɛŋ aye kuath dhuɔŋ liɛp. Ke bï rɔt looi. Agu mɛnh nyan mony thany acie pïïr ë luɛk. Mony thany ku cɔp muɔɔk thiak, an weŋ aŋuɛt ke jam. Ca ye thiak ka cï gam kam mok adhiac Ran weŋ thok. Kan ciet col muɔŋ tɔ mariar ku muɔr majak. Muɔr wa bï thiak tooc, kua bï thiak pan aliap. Duɔ̈k ke cɔl thanydia. A thany kɔ̈k bï bɛ̈n, a thany rëëc wɛ̈ŋdiɛ̈. Raan nɔŋ acol de ke cï diɛɛk ke thiek ke cï ke ruɔɔc tiëm röt. Ee yen we baai. Kɛn adiɛn ë tääu ɛn ë wën nyan mony thany. Aguc cï raan thiëc thok ë wën nyan mony thany. Nɛ̈rkiɛ a thuŋ puɔth ka liɛp wan kɛ̈k ke British yɔt baai tënë. Cän ë këdït ë cɔl Jiëŋ ka yï Kuro ka ye ke dɔm nɔm bɛ̈n, yuɛ̈r ë ke. Ara nɔm lɛc arëët riɛl puɔth nɛ̈r. Wën col. Ku ka lɛc arëët. Dï cɔl ma kuma cam jam mayam riak, mayam tɔ̈u ya. Mayam riak ma kuma cam. Lamu dï cɔl dun loi. Pata da wërë. Lama dun loi bän dï cɔl Brim Manya Liap. Dut King Kong. Wɛ̈t kë Jiëŋ abɛ̈n, wɛ̈t kë Jiëŋ atɔ̈ Kureec abɔ̈. Apanan go. Apanan go. Lolo la. Lolo, lolo de ine mridi. Puɔth arëët. Yïn abï yök. Acol yïn ca muɔ̈th arëët, brother. Just luɔi answer, luɔi question, luɔi tap in tɛn ba ŋadë. Ba thiëc yen, ba thiëc yen, Mayom Riak. Ŋa tɔ̈ tɔŋ ya panen. Ana bɛ̈n abɔ̈. Ana bɛ̈n ai. Madara. Panan wo. Panan wo. Ya panan. Thɔn Majɔl, ya muɔ̈th arëët, bro. Samuel, put a cuɔth. Röt thiëc cï Manyala bɛ̈n mɛn, bro. Aŋot akï guɔ bɛ̈n. Ɛn ë Gai Mor Jiac. An ë mɛnh Gro. An tɔ̈ röt piny ɣɔn nɔm pol mɛn ë köl. Ku bol dɛn ku tɔ̈ Nhialic thïn apuɔth piath. An tɔ̈ röt piny dït. Arɛ̈ɛ̈r kɛn. Wun kaai, wun nyuɔ̈th cien nhial. An nɔm pol ë köl wär jiël. Wa yuɛ̈t atut ë köl piny bɛ̈n. Ee këdït aye layip, ku ye dɔm, yïn dɔm yïn layip, yï cuɔr aye, bak lɔ. A diamond yïn. Kɔk anɔŋ pol mɛn ku wek. Ke wɛ̈t Jiɛɛŋ, pan atut bɛ̈n. Ee kor wa kɔc wën aa kɔc gal, cïn kɔc thöŋ keek. An tɔ̈ röt thiëëk tɛ̈n, atɔ̈ piny tɛ̈n. Panan ɣo? An Gai Mor Jiɛc. Yïn ë panan? An ka panan. Panan dɔ ɣo? Panan dït yïn kɔ̈u. Panan dït diɛɛr ëkë. Peter, eŋu yïn wäär yic dɛn looi ëkë? Kɔ thiëc yïn. Kë cɔɔr eŋu yen? Acie an agɔ̈r ka panan dït kërɔ. Kua ja kuc cïn acien kërɔ kan ger. Acɔn. Acɔn acien an mac. Aywa. Can mac. Mac. Tɔ mac. An ka luui man. Luui ɛn. Ë lon wääc ke lon apanan. Tɛk ë tïŋ tɛ̈. Apanan nɔ cök. Can ɛn ku wiɛt kɔc an ayuɛl. Apanan nɔ cök. Cï min de ku nɔ apanan tɔ̈ Jiɛɛŋ lɛ tɛ̈n. Wa cam. Apo nɔŋ yïn ka yïn ë jam në yïn panan ya, ku kɔc ya, ku bïn lɔ yak dial nɔŋ yïn lɔ rat cï rin. Ai, bɔ raan alɛ lɛ. Ku bɔ raan ya ka panan nɔ piny. Ka wël a lɔŋ yïn bɔ. Ana tɛ̈ kën cieŋ wet. Kën cieŋ wet acie wun wan jëkën. Acïn yï cïn luɔl tïŋ tɛ̈n yï matɔŋ abiar. Kɛr Maluak acïn tobol aja tu agua cua wari. Ke yï ciek bol yïn, ta tïŋ. Gal ma ke apanan, ja ye na. Mï dït, yï de jo tïr mɛn, jo niɛn mɛn, a wura jo bï coth piny mɛn. Akɔn yɔp. Ŋa yï mut a cɔr wari. Luak ë muk tɛɛr acieŋ ɣöör yet guac cuaar wari. Yeŋu? Ŋu cï man? Ëran liep bot ka liep. Jek. Kɔt acie wa bot. Kuan awata ɣöt. Kuan awata ɣöt, abï cie bol kɔɔr mɛn, muk tɛɛr mɛn, muk tɛɛr cie wën cɔl ŋadë Krian, ake cuaar ɣöt abï cie bol kɔɔr mɛn, ɣöt acie wa bot. Aga cïn din le ba ŋadë. Bï lɔ. Ino ja tiam. Yak yen ye ga. Nyuɔc ke. Bɛ̈ny wala thɛn. Abï nyuc kua bul looi. Aku nom röt thiek acie da yo. Ta tɔŋ dun. Din nyar nen, din yo yin kuro mat iban. Ako jo mumbe. Wai mumbe. Ka jo gam. Okay, din. Ta ganun jare. Won bi di ta. Wek kɔc ye mum ja bɛ̈ɛ̈i wundɛn, ganun ajarɛ, acïn ɣo dhɔl. Ɣo adɔɔk ke juɔŋ wa, thɔɔr yet puɔ̈u. Madin ma nyiɛl, kul yuiidɛn, ke cï raan war ŋɛk. Ya riɔm agul awa, mo kul röt thiëëk ë yuiidɛ. Jaar walɛ, tur jök aciëër yɔɔc. Amuk Jɔn ma tɔŋ rɔ̈mdɛn, dɔ̈ nɔŋ ku bɛ tɔŋ lɔ ŋa muɔ̈r, ku cu tïŋ. Wul ë tɔŋ agäu lɔ ŋa ke tɔŋ luac. Aŋun riaŋ aŋun ku cïn duɔl ku muɔn nyin. Ka nɔŋ aɣɔ̈k ku guɔl yar. Rem ë wën riääk, dhor ë biël. Athiäŋ Makër ke thuɔndɛn, lon cï raŋ ku yök. Raŋ jɔk Mariar wä Madiäŋ gɛ̈r, ke kuɔl ë wal. Wa bï wïï lom. Atin Mabek, ku lɔn ajuɔ̈ɔ̈t ë kuur wa, cï dhum yak, tɔn acie yuit, arɔŋ nondit. Wun ë mony ë toc ku kɔɔr daai ɣok. Awäc Mariar wën ë kɛ̈ny, ma ka län mony dït ajiëëk. Dhaŋ dhiau tɔŋ a. Alua kɛ̈t wek group. Ana rɛ̈ɛ̈r wok kɔ̈k wa. Alua kɛ̈t wek group. Wo cï jal lueel. Jal lueel, jal lueel. Wa ke nyic bal Buɔɔr, wo wɛ̈ɛ̈r ke thiaŋ, bäny Makur anyim. Arï ke yɔm. Ŋuɔt rɔm wun dïït ë riɛk, ma wëi dam wala. Acie wëi dhuk. Ajaŋ ë biöör, we wuc nɔm ë jɔt wëër. Yen duɔl dït wa ma, an athöŋ puɔ̈k. Cï rɔt nɔ̈k ba muɔ̈th arï Maluak cï rɔt la yɔ̈ɔ̈k. Kɔc wɔ ye mum ja bɛ ye wundɛn, ganun la jɛrɛc, yen wo dhɔl. Wa kan thiëc, kaŋ puɔl la. Aga. Dindu ye yin jaman cïn ganun rɛc. Raan bɛ̈n atɔ̈ pïr ganun, yöŋ ganun rɛc. Ganun yï rɛc arɛc. Aw, war wai. Cï min bï kɔc tɛ̈n. Ganun den aca rɛc. Aba tïŋ. Wala wa tɔ̈ ku lɔŋ. Cɔ be wun nyakuei, wa be lɔŋ duath puɔl. Ane yï dha duɔn arɛc. Ka cï wun nyakuei. La bɛ̈n. Wɔ ye mum ja bɛ ye wundɛn, ganun la jɛrɛc, acïn wo dhɔl. Wa tɔ̈ ke jɔŋ wa thɔr yen kuɔm. Yen ba nyiɛl bɔ̈ rɔmdɛn ke jiɛɛk. Bï cɔk tɔŋ biar rin. Ke ciɛk. Aya rɔm akul awa, akul rɔm thiëëk ke yen. Ee wuɔl Mariar biar walɛn ku dur jɔ aciɛɛr yɔɔc. Mo Jɔn ma dɔŋ rɔmdɛn, ku rɔn rɔm tɔŋ ma muɔr ku cu bie walɛn. Col ë tɔŋ ma yac, aga lɔ na ker ku tɔŋ luaac. Mun riɛŋ aŋuc ku jɛn duɔl ku muɔr nyin. Alek adït, anɔŋ aɣɔɔk ku guɔ yär. Ë wën ariääk ku dhor ë bil. Jaŋ ma kïr ë thɔndɛn wun gon. Ajaraŋ ku yen. Garaŋ jɔk Mariar wa Madiaŋ Garaŋ ke kuɔl ë wal. O bï ya. Akɔk amir ka kɔr. Atin ma bï ku lɔ ka wo ja gan. Dum ria dɔran die yui dɔrɔŋ noli. Ë muɔr ë toc bu kɔt daai o. Awany Mariar wën ë kɛny. Wo daŋ mony dït acie. Daŋ dhiau dɔŋ aduny jam wa. Ala rɛɛr ku guɔ wa jiran tiɛɛr aliɛr walɛ. Ake nyic pan Buɔɔr ku wɛ̈ɛ̈r ke thiaŋ. Wany ma kur anyimbu. Wala rɔm wun dïït ë riaŋ ma wëdam wala. Wun a jɔlit wa jaŋ ë biöör. Ke we wuny dɔm ba cɔt wɛ̈ɛ̈r. Cïn duɔl dït wa math. An adhoŋ buɔɔk ë macar ë tɛɛr amuc adu wei. Jam rac ɛn ca du ënɔɔk acu aruu riar ku jɔk. An arëër ku buɔɔk wa jiran tiɛɛr aliɛr walɛ. Mar wën aguet. Mar jiɛɛc kedhie. We jiɛɛc yɔc. Mar waai lɛm. We jiɛɛc yɔc. Mar waai lɛm. Mar wën aguet. We jiɛɛc kedhie. Mar waai lɛm. We jiɛɛc kedhie. Wa wan abï la lɔŋ tï. You going from there now. Bï jɔm akër. Kë luɛl kï. We ku ruɔn atɔ̈ piny röth thiik adak, adak kɔc. Eŋö ye cï kɔc bɛ̈n? Ya bɛ̈n. Ca kɔc abɔ̈? Abɛ̈n. Yïn kɔc kɔɔr rɛ̈t bin bï wït. Yïn kɔc kɔɔr rɛ̈t bin bï wït. Eŋö yɛn yït nɔm mony dït tɔ̈ thïn ka guɔ ye kööl. Ka wɛ̈ɛ̈r röth thiik bɛ̈n. Ye röth thiik, ana yuɛ̈r ke raan thiik, yɛn ë raan thiik. Yïn ë dhiɔp. Ana kë dhiɔp, ana raan thiik ke. Ana ŋoot. Aba. Kil kau, kil kau, wɛ̈ɛ̈r cï ma nyin la ŋoot ke bɛ̈n. Ha? Acie kɔc dut kake, yöŋ du kɔc dut. Ka ba lo kï döŋ. Ai, ino YouTube. Jakë wɛ̈ɛ̈r abï lo rɔt. Ke kë luɛɛl. Ku wɛ̈ɛ̈r? Ke wɛ̈ɛ̈r. Ke mïr akïn an cie bɛ̈ny wut. Abï kɔŋ ŋɛ̈t jal bɛ̈n. Kɔc du anyi këden, dhaman bï këden bɛ̈n. Ke bɛ̈n nin thiɛɛr kënë. Acïn kërac ba jɔ juëc, agär yït ba wek yï cï guɔ juëc wek jiɛn. Bɛ̈ny wɔ cï këde cï jiɛn cï ba gɔ̈u ya rëët. Këde naŋ nïn ke rou ke luel. Ŋic wɔ dac dëny, cï tharu. Kɔc dac yök këde kɔc nɔ̈k ajuɛɛr. Aba bɛ̈n. Lon thok bɛ̈n. Këdï bɛ̈n. Apath yïr an atɔ̈ thïn ku jiɛŋ abï nɔ, cï bï nɔ randu. Awu yï wïn diap ku nyaŋ rëër yen. Ka mïthku, mu mïthku. Apath yïr ku lek aban cïn alɛ̈ŋ. Kun ye mïrï thɛɛr. Cï mïrï thɛɛr luɔny bɛ̈ny mɛn wëŋ cï dɛu. Acie yïr ku röt kapɛ̈i. Ajiɛŋ yuɛ̈r kën aliau. Jiɛŋ aliau, eh? Ya duta kani ma kuna ca. Kun kɔc jam arëët, bro. Jɔt röt gun nyaŋ. Ya, yïn ye dhok buny. Cɔl lɔl mami. Wär Jiɛŋ Ajaban. Të cɔl cïmën jiël Jaban. Të cɔl cïmën jiël. Yï cɔl MC Mɔr Ager, yïn ca muɔ̈th arëët, bro. Duɔ̈r arëët piny Juba. Malicha 1-1. Ŋɔl Aliap. Ŋɔl. Ŋɔl Aliap. Ŋɔl jɔl cɔɔt. Ka mïth Aliap. Ŋɔl acɔl baran nɔm. Ɛn ka diär. Ɛn ka kërë ŋɔl. Ɛn ka bidaya, ɛn ka kërë ŋɔl. Ŋɔl Aliap. Cï raan bï ke duöl, ɛn ka kërë. Ha? Aliga? Cɔl cieŋ nyɛl man. Ŋuany Aliap adïn jam mar, bro. Gɛrɛ Maŋar Nhial jam mar arëët. Kira. Baŋ nɔŋ ma ja kal. Guai. Yïn abï dök kira. Aliu. Yïn atɔ̈ këdï cɔl medan. Yïn atɔ̈ medan. Eŋö lëu ba lɛ̈k baai? Yen kë ya lɛ̈k baai yïr. Yen ke cɔl Ayaŋ. Apuɔth arëët Jɔn Buny. Ayaŋ apuɔth arëët. Yen ë raan jam ëtɛ̈n, ë raan cɔl Aɣɔc Thɔn, Ayum Gäräŋ. Ayum Gäräŋ. Raan ë ɣööc ɛn, ë raan cɔl Aɣɔc Thɔn, Deŋ Maguak. Maguak. Yen ka thöŋ kɛn. Kë ya lɛ̈k wek kɔc baai, aa kɔc cɔl Kurou, ke kɔc cɔl Jiëŋ, ke cï bɛ̈n ke kaman kuɔk. Mën ke kaman kuɔk, aa kek aa pol ke Kurou ëköölë. Can wït ëköölë, wek kɔc piny nɔm, ë miɛt puɔ̈u ëköölë, aa kaman kuɔk aa gɔŋ wok ke cɔl wït. Can ke cɔl wït ë ya dɔ̈ɔ̈r. Kɔc cï raan. Ɛn ya, kë ya jäl lɛ̈k wek, wek kɔc baai ëbɛ̈n, wïtë, ë ke cɔl miɛt puɔ̈u. Wek kɔc piny nɔm, ɛn, an akɔɔr bï kɔc aa nyuc apuɔth. Ku bï puɔ̈u amiɛt. Can këriëëc ëbɛ̈n, ë looi bï luɔi nuɔm, can nuɔm, kan cak baai tɛ̈n, bï nuɔm, ë jal lɔ baai ëbɛ̈n, yen aya kɔɔr bï këriëëc aa looi nuɔm ëbɛ̈n. Akɔɔr ë cït ë. Ai, ɛn cït Ayum Gäräŋ Abuɔl. Bï cɔl cï mi nyɛl jam medan. Wal William, Aɣɔc Thɔn, Wal William. Raan bï ya gur kɔn malɔ. Bï cɔl kïr na ku jam athöŋ gur cɔt. Arin ka man kɛn jamana. Atɔ̈ ka man run nyï diɛŋ. Arin bï cɔl Thuc Maluk. Bï cɔl Malat ë jënɔ. Bï cɔl Deŋ Matuŋ, Deŋ Luc. Jɔl Wizo Keny bro, Daniel Ring Malɔ. Cɔl Thuc Gur cɔt. Bï cɔl kïr na. Bï cɔl Agur Kör Malɔ. Gur Kör Malɔ. Bï cɔl Malat ë jënɔ. Mɛn Ajuɔŋ ajamana cath ke. Akaman kën. Wek kɔc dɛ wai dai gïn dɔ̈ɔ̈r. Wo bɛ tɛk mini ya jamana. Ë cɔl Kërɛn Mɔr Cɔl, ku ja Gut Cɔl ba thëm. Gut Cɔl. Ë cɔl ma thëm Gut Cɔl. Ma thëm Gut Cɔl, ë cɔl Kërɛn ai. Kërɛn Mɔr Cɔl. Bï ba yac. Kënë mac mac yic. Ë cɔl ma la döŋ cä nɔm. Gai Gut. Gai Gut Ayual brother, yïn aca muɔ̈th arëët. Ë cɔl Thuc Maluk. Thuc Maluk atɔ̈ këdï cɔl Diäŋ Loi. Dema Tuŋ. Brother Duk Thɔn Maŋual. Dï cɔl Bar Maŋual. Kɔc daai, pälkï röt piny, daai kï dɔ̈ɔ̈r. Ka ba tiam mana jamana. Dï cɔl Juarɔ. Juarɔ. Blue Maŋual. Okay. Mumandru. Oh. Haba. Marjol. Kire Marjol. Kire Marjol ya jamana. Ibi jama thon Gurjol. Ë cɔl Mɛn Ajuɔk. Mɛn Ajuɔk. Wok aa thiɔ̈k mɛn. Dï cɔl Kurok ku Madiɛp leŋ jɔt mɛn. Këdï cɔl Kurok ku Madiɛp ëbɛ̈n mɛn leŋ nɔm ku leŋ thok. Ayaŋ adït we baai. Matɔn cɔl Wiso Keny. Tɔ̈ medan ë cɔl Guɔliɛr. Arakat abï lɔ loi mɛn. Yöökdäŋ acï yöök amalɔu. Yɔ̈k guic acï yöök amalɔu. Bï cɔm gamana ye tu. Yala bi. Du cɔŋ jiŋ loi. Ana bï jam ke kɔc Juba ë kööl. Aba nyuɔth, aba nyuɔth, bro, kɔn tït math. Ca leŋ kɔn kac. Mïrïr bɛ̈n tɔ̈ guɔl yar, dï cɔl Mïrïr pan Aliap bɛ̈n tɔ̈ guɔl yar. Accept cɔl Lon Amir. Cɔl wul dot dot ma wul mal bread kua jɔŋ keno ma tɔ̈. Curi mɔr fuɔɔr u deŋ loc. Dadi cɔl jɔŋ riɛk cäŋ ma ŋuak atɔ̈. Abï guaric, abï guaric mɛr diɛr gaai puɔth. Ë la guɔ yök, kuëëcda ke cït yök amat. Adiɛn cɔl lol wek agäu. Në cäŋ wun wal bï. Ajuɔŋ, Ajuɔŋ Ali. Wul do dol mabir. Wul mabir. Ayaŋ ati wabai. Agur cam lual dine jamuɔth brother. Da yi dɔɔr. Cudi ma gɔna cuɔk atɔ ban mɛn. Di cɔl wal do dot wal mabir. Caka ŋoro to kok buny riak. Caka ci bi yuit. Di cɔm yam tek kebir mem tɛra. Di cɔm kuany maluk ma tɔŋ abiar. Karuma kur ma kuany. Karuk. Adula kun nyaŋ na di cɛn dhuk thin abu bɛn mɛn. Di cɔm la na mer. Bas kine na ne mor col. Diɛt awäc. Malik. Jɔŋ aliu ja dït cɔŋ wun wal bir. Malik. Wal ŋa bur wul do dot. Mun na duŋ ro ci agany. Di cɔm kuany malum kuany ci wila. Adula gun nyaŋ ban. Adula gun nyaŋ King Kong. Ma kur ma kuany. Gëri jama re brother. Da yi do. Ma kur ma kuany kuany ya jamana. Mayom kabir, mayom tera. Mayom kabir. Jɔŋ Marial abï bɛ̈n, abï bɛ̈n Cuti Magɔt. Ri cɔm kama 92, but puɔl akuem riir ajamana. Ku kama 92. Vice President di cɔl Cuti Magɔt, cï di dɔm cou ca. Cï Cuti Magɔt di cɔl Vice President. Di cɔl Cɔn Pil, pan cɔl Cɔn Pil. Yaŋ alo ba. Anya. Di cɔl Nyaŋ Majaka. Di cɔl Lanu Mamir. Mala thɔn ya. Awur pa tɔl anga awur ma cuɛi. Taruk, taruk, ko ka gwa ja jamana Marial. Abilɛ̈k, abilɛ̈k. Di cɔm akur ma cam. Wa tɔli. Gunyaŋ. Adulu, adulu Gunyaŋ. Tigo. Jaman alɛŋ këdï cɔl wïr rɔt jɔt ago. Ë cɔl Jɔŋ Akut. Jɔŋ Akut ë mïlïr këdï cɔl Bun Apur Makër. Luabe. Tëra Malɔŋ Luabe. Thɔn Yar. Awur Macuɛi, Awur Padɔlɔŋga. Dï cɔl Ciɛk Jaŋ Lɔŋ Luabe. Alëu biar ban medan ya jamana, thith mɛn. Dï cɔl Lɔŋ Luabe. Thɔn Yar. Lɔŋ Luabe. Wul Luabe. Thɔn Yar. Thɔn Yar. Thɔn Yar, Lɔŋ Luabe. Inga, wut ë Makër aban mɛn, mɛn liep. Wul dɔ̈ɔ̈r abï piɔ̈n ya biath, Paul Malɔŋ Amin. Thɔn Yar. Cï tak dï cɔm Lɔŋ Luabe. Dï cɔm gama ne tu. Ne tu Mugamba. Mugamba, Mugamba. Mugamba 05, Mugamba 92. Mugamba 92. Dï cɔm Mugamba 92 football ago dï cɔl Yaŋ kɔc jɔt ya jamana. Kɔc abï dɔm, kɔc dɔm Arsenal keek. Raan thith ya jamana. Anyaŋ Majak jak dï cɔl Cɔl Bil, ku jak dï cɔl Makuany Maluk. Majak. Dï cɔl Kurun Tawila ku Akec Macam. Kurun Tawila. Dï cɔl Kurun Tawila. Ayaŋ Agun. Abï ja tïŋ. Nyaŋgai. Nyaŋgai jil cäŋ ŋɔk nyuɔ̈th thïn mɛn a jaman. Cäŋ ma ŋuak tɔ̈ raŋ tɔ̈ kök. Cäŋ ma ŋuak kï nïn dï cɔl Nyaŋ jil. Cäŋ ma mer. Building ë jak dï cɔl kën jum thany. Cïn ba mïth la brother wa mïth Arsenal. Dï cɔl building. Ribri ŋu ba lueel ku döŋ ku ba ke taŋ. Yen kɔc daai, këdɛn ë cɔl wëi ku kɔc yuɛ̈t, atɔ̈ Ribri cin. Wëi ku apan, pa daai tɔ̈ bï. Wek kë piɛth looi Ribri ke kɔc anyuc thiai. Wek kërɛɛc looi Ribri ke kɔc akuc thiai. Yen, yen da bɛ̈n aye kan ke Nhialic. Ba tɔ̈ wek Nhialic bui kï ca looi kënë. Bï këde gɔl ë dɔ̈ɔ̈r bï thok ë dɔ̈ɔ̈r. Dï cɔl Wal William, cäŋ ma ŋuak ba muɔ̈th ɣɔn ya bï a brother. Ayaŋ abï la tiak mɛ.